Hey, how you guys doing? こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて、今日のトピック何でしょう？ What is the topic for today? Okay, something a little bit different. I'm going to talk about very, very basic color theory today. はい。Very basic color theory. 今日はちょっと趣向を変えてですね、色の理論について基本的なことをお話ししていきたいと思います。Okay, so now it can get a little bit intimidating in terms of, okay, like what, what are primary colors, or what are complementary colors and things like that. And I'm not going to jump too deeply into it, but I just want to talk about some of the real, I guess, intuitive basics we would understand about color. はい。その色の理論っていうと、原色って何かなとか、補色って覚えられないけどどうしたらいいんだろうとか、なんかちょっといろいろね、難しそうだなと思うことがあると思うんですけれども、実際に役立つようなトピックをちょっとつまみながら今日はお話ししていきたいと思います。Okay. So to give a very simple example, as soon as this video started, okay, most likely your eyes gravitated towards the red on my t-shirt here, which says Frazetta, obviously. はい。今日このビデオをご覧になった時に、おそらく皆さんの目がスッて引き寄せられたのは、この文字じゃないかなと思います。フラゼッタ T シャツですね。フラゼッタ、モキー先生のヒーローであります。フラゼッタ先生の T シャツを着てるんですけども、この、文字に引き付けられたんじゃないかなっていうふうに思ってます。So actually, I mean, I'm willing to even bet that even though Sana-san was talking right now, I have a feeling just naturally, it's probably your eyes might have been maybe being pulled a little bit by this red, even though they're looking at you, but obviously this red is the loudest thing in this frame. So we can't help it. This is another mind hack. Whenever you have a red, eyes always tend to gravitate towards it no matter what. なるほど。はい。で、今、私がキー先生の通訳をしてここにいるわけなんですけれども、私が言葉を発しているときも、おそらく目で捉えているのは実はキー先生のこのフラゼッタって文字じゃないかなというふうに思います。このフレームの中に見えているものの中で一番騒がしく何かを訴えかけてくるものっていうのは、この赤なんじゃないかと思います。皆さんどうでしょうか？ So, in contrast to that, I think the thing that you guys probably noticed the least, or probably are not, or at least not, you're definitely not paying as much attention to, is the blue of my jeans. で、そのコントラストという意味で言えば、おそらく皆さんが特に気にならないなって思うのは、このブルージーンズのこのブルーっていう色じゃないかなと思っております。So basically what we're talking about, like we have like two opposites. We have like red and blue, right? はい。で、この色っていうことに関して言うと、赤と青っていうのは対極にある色です。Right. So when it comes to super simple, like basic theory in terms of color, we have warm colors and we have cool colors. はい。で、その赤と青ということに関連してなんですけれども、この色の理論の中で一番簡単で基本的なことというと、色には寒色と暖色があるということです。Right. Things that tend to alert us in nature, like, okay, I'm sorry, like things like blood, okay, or fire. Our eyes just naturally read that as alerting kinds of colors. Right. These are colors that do not make us feel calm. Right. はい。で、皆さんのこの日常生活の中で見るものの中でですね、ちょっと申し訳ないんですけども、例があれなんですが、血を見るとき、火を見るときっていうのは、どうしてもそこを目で追ってしまうような感じになると思います。その赤く燃え盛る炎とか見たときに、なんか落ち着くなとか、そういう気持ちよりはどちらかというと、興奮するような、そんな色じゃないかと思います。Good. And then things that tend to be blue in nature, like water or the sky, right? These things usually tend to have like a calming effect towards us. はい。で、自然の中に見られる水だったり、空だったりいうような、青の色っていうのは、リラックスさせるような、落ち着かせるような効果があると思います。Right. Actually, I'm so sorry. If I can, I want to not cut anything, but maybe I want to backtrack what I would said a little bit in terms of saying alarming
So I was talking about like red, and I'm sorry, I was talking in terms of red and like fire and blood and things like that. Yes, it could be alarming, but maybe another way of thinking about it is maybe is alive. Of course, I mean, it depends on how intense it is, but it's definitely something that has the feeling of life to it or active. はい。で、さっき赤い火だったりとか、血の赤っていう話をしたときに、ちょっと警戒色みたいな、アラーミングカラーっていう言い方をしましたけれども、なんか見るとテンションが上がるみたいな色ではあるんですけれども、活力だったり、生命だったり、そういうことを表すのもやっぱりそのような色だと思います。Okay. So actually, let me just jump right in and maybe give some slight examples in terms of like how this works, okay? では、色についてもう少しiPad の方を使って説明していきます。Okay. So let me just write it down first. Okay. So in terms of super basic, I should write super. Okay. Super basic color theory. はい。今日お話しするのは、色の理論の基本ではなくてもスーパー基本っていうところですね。Okay, so basically, we have like warm colors. はい、暖色っていうのがあります。Which basically is like red or yellow. で、暖色に入るのは例えば赤、黄色といった色です。Okay, and then we have cool colors, right? Which is basically like a blue or a green. 寒色に入るのが青、緑といった色です。Okay. Like I said before, like in terms of red, we get things like fire, blood. But another way, you also think of if skin, right? Because there's obviously, it's organic and there's blood underneath the skin, right? So that tends to be reddish or warm. で、赤色が使われている、あるいは赤色が見える場所って言ったら、火だったり、血、あるいは何ですかね、肌ですね。ここもやっぱり中に血が流れているので、よく見るとね、赤いところがありますよね。Yellow, obviously, the most yellow thing we can think of is the sun, obviously. 黄色といえば太陽の色。Right. In terms of like cool, again, I said like, the sky, water. 寒色の青といえば空だったり、お水。Green, obviously, things like nature. Grass or leaves, these sorts of things. Green tends to make us feel a little bit more, well, we feel calm when we go to the park and things like that. はい。で、緑色のものといえば、自然界に存在する草だったり、葉っぱだったり、公園に行くとなんとなくいい気分になりますよね。落ち着いたような気持ちになると思います。そういった気分を与えてくれる色が緑色だと思います。Okay. So what I'm going to do is I'm going to take okay. All right. So I'm going to make a circle here. はい。丸を描いてみますね。Okay. And let's say what I'm going to do is okay. You know what? I'm going to make it like let's say like a kind of a neutral kind of grayish color here first, okay? Just to get started. で、まず最初にニュートラルカラー、中間色の灰色を取りました。Okay. So, I hope that's clear, right? All right. So you just have like a regular neutral gray. So now, if I said the light source was coming, let's say, from the upper left, right? で、左上に光源があると仮定しましょう。So let's say if I added this blue to this side, this is saying that this is the cooler side of this sphere here. はい。で、今
色見本のところからブルーを取ってきました。そしてこの中間調のグレーで塗った円の上にですね、こうブルーを重ねてます。ブルーっていうのはこの円を9だと見てたときに、この冷たい側に当たるっていうふうに感じますよね。Right. So, if I want to imply like where the warmest part of this would be is now I'm going to use a white light around here. So, もうこの球体に一番熱いところがあるとしたら、この辺かなっていうところに白い点を置きました。right. So obviously, the point where that highlight, that would be like the warmest part, right? That's the hottest part, okay. And then as I get further away from it, okay, this is very, very simple. But obviously, go very further away into this blue. Obviously, it's not just a shadow, but also it's a temperature as well. はい。で、この白い点を打ったところが、ハイライトっていう、呼び方をするところなんですけれども、そのハイライトのちょうど反対側にブルーの色がありますよね。で、ここは影っていうよりも、この球体があるよってしたときに、一番熱い温度のところと冷たい温度のところっていう感覚です。Generally speaking, I think this blue is what we generally feel. Okay, I'm going to put it that way. Feel when we look at things in our natural environment that tend to be receding away. で、そのブルーを見たときに感じることっていうのは、この自分たちから見てですね、奥側に奥まっている部分だよっていうところもやっぱりブルーっていう感じがすると思います。So it's very, very subtle now. It's very subtle. And I know when people think of things that are further away from us, we immediately think, oh, it's in a shadow, or it's just like in something dark, like black sort of thing. And it's not quite that simple. はい。で、そのものが自分たちよりも遠いところ、向こう側にあるよっていうことを示すと、それって影になってるところとか暗いところ、真っ黒のところねっていうふうに思うかもしれないんですけれども、そこまでシンプルな話ではなくって、もうちょっと向こう側にあるなってことが感じられるっていうようなことをこの色で表現してます。Okay. I'm going to show another example. Okay. もうちょっと例を出しますね。But I'm going to use, I'm going to be a little more radical. And I'm going to use, instead of a plain neutral, I'm going to use a little bit of a hotter color this time around. さっきのはもう本当にグレーっていうニュートラルカラーを使いましたけれども、もうちょっと温度感のあるあったかいような色を使ってみます。Okay. All right. So, hold on a second. So, this time I'm going to use yellow as my main color in here. はい。で、今度はメインカラーとして黄色で塗りつぶしていきますね。Okay. Okay. All right. Now, that is, without a doubt, that is very hot and loud, but without a doubt, right? もう皆さんこれ見た時にはもう絶対触れないぐらい熱そうだなって思ってますよね。Right. But what if I decided to try to make that a little bit cooler by, if I added this green in here. はい。で、グリーンを上に少しずつ乗せてですね、もうちょっと冷たい感じにしようかなっていうふうに思ったらどんなふうに感じるでしょう。You see how it's starting to cool it off a little bit? And it's not just because it's a different color, but it's because, we tend to read green as a cooler, cooler value. で、そのグリーンと黄色と比べると、グリーンの方がずっと色の温度が低いので、ここのところは冷たいっていうふうに感じると思います。Right. There's no doubt about it right now that this definitely feels
a little bit cooler now うん、 on this side. So I mean, so now this whatever this thing is, we know that on the right side it's definitely cooler than the other side, which is definitely it's definitely much hotter. で、この丸が何だかはわからないんですけれども、その何だかっていうことは別としておいて、この色だけで向かって左側の方が暖かそうだし、右側の方が冷たそうだしっていうふうに感じると思います。Right? And I'm going to do the same thing as I did before, which is if I just put like a highlight here, right? Obviously, we're gonna read that. We're gonna read that as the hottest point on here. はい。で、先ほど同じですね。白い点を置いてみます。で、この白い点を、緑色の反対側に置くことで、ここが一番温度が高そうだなっていうふうに感じると思います。Okay. 6, 7, 8. Sure. Okay. Being too fancy, being too fancy with this little thing, but obviously, yeah, what's here on the left side, we know like where the light is coming from. Obviously, it's very very simple, but I think it's clear, it's understandable. And then as it goes further away, okay, and then it's this is just a quick diagram. At least on the right side, bottom that is furthest away from that hot light. We have a cool color. で、この絵を見て感じるのは、おそらくこのハイライトがあるところ、そこのところに光源からの光が直接当たってるなっていう風に感じて、で、その光から一番遠いところがグリーンになっていて、そこのところは、少し温度が低いっていう風に感じると思います。Okay. So, how does this apply to, to people and figures and ideas and things like that? So I'm going to show you a couple of examples from some artists that I think are very very good examples. はい。で、じゃあこれを人物画だったり自分の作品にどう当てはめればいいかというお話なんですけれども、今日はいろんなアーティストの作品を見ながらこういうの理論がどんな風に活かされているか見ていきたいと思います。Okay. Here, this picture here. Okay. All right. So this is some illustrations of a character called Catwoman, and the artist's name is Adam Hughes. はい。このイラストはキャットウーマンなどで知られるアダム・ヒューズの作品です。All right. So, all right. So let's look at this one face here, the one in the upper right hand corner here, like where she's looking surprised. はい。この右上の驚いたような顔をしているキャットウーマンのこの絵をサンプルに説明していこうと思います。Right. Now look at all those nice warm reds around her cheek. Yes, on her nose. And also like around her mouth. Obviously, well, she's wearing lipstick, but these are areas that we want to read as being warm. で、ほっぺたですとか鼻、あるいは口はね、リップスティック塗ってるから赤いんだっていうあれもありますけれども、このあたりのエリアというのは赤い、そしてあったかい色温度を感じてほしいところだと思います。I don't want to challenge you just yet, but the areas that are farthest away from us, let's say like the space like around her eyes, okay, well, you might just offhand you might say, oh, it's just in shadow, right? And indeed, it is in shadow, but the color temperature that's in there, it's a cooler value. はい。で、ちょっとだいぶ難しいことになってきちゃったかななんて思ってるかもしれませんけど大丈夫です。例えば、じゃあ今度、暖かいところは暖かそうで前に出てっていう風に見えるかもしれませんけれども、じゃあ自分たちから見て奥まって見えるところってどこだと思いますか？ So there might, if you really, allow yourself just your eyes like to relax and like look at it and feel it, you might feel like a little bit of a cooler color in there, like maybe a very very small tinge of blue is in there. はい。で、目の中だったり、影になってるところですね。あんまり頑張って見ようとしないで、リラックスしてぼんやり見ていただければいいんですけれども、そういったところは、ちょっと遠くに行ってるように見える
その部分に関してはブルーが使われていると思います。Okay. Obviously, this blue, this monochromatic one of Catwoman, that's pretty much it's just blue. It's blue and white. Obviously, this is the quietest one out of all of these, right? はい。で、この真ん中の下側にあるのは、ちょっとモノクロ調の絵になってますけれども、このブルーと黒と白で描かれてますよね。これは、最も落ち着いて見えるイラストになってると思います。All right. But, let your eyes look at it and see which ones your eyes tend to gravitate more towards. And obviously it's going to be the ones that have a lot of red and a lot of hot colors in there. で、好き嫌いとかそういうことは別として、じゃあこの絵の中で一番目が惹かれるのはどれですかって言われたら、おそらくですね、目を引く赤の色が使われている部分だと思います。Okay, I'm gonna go to another one. This one might be a little bit easier. This is from a design company called Creature Box. They do a lot of animation character designs, but I thought this was a very simple and clear one here. で、これはクリーチャーボックスっていうところから持ってきたんですけれども、これはすごくよくこの色使いの例が出てると思います。So you see this kind of barbarian kind of guy. So I keep on pulling up barbarians for you guys, but you can see where the sunlight is coming from the left side, right? And everything on that side tends to be a warm, like a reddish orange, so to speak, on his left side. But you notice on the right side, there's a lot more blue. That's cooler. はい。で、今この絵を見ますと、向かって左の上の方から光源が光を差してますよね。で、その光の当たってる部分っていうのは赤みがかったオレンジ色をしてます。で、影になった部分っていうのはみんなブルーがかってると思います。So obviously, again, the light that is the points where the light is hitting his face first, or most clearly, those are the hot spots. The parts that are away from the light, those are parts that are cool and they're kind of bluish. で、このほっぺたなんですけれども、ほっぺたは光源に向かって真正面にありますよね。で、なのでここに光を受けています。で、この耳のような横側の側面っていうのは太陽の面とは違う面の向きになってますから、頬のあたりはブルーがかってるという形です。Okay. One or two more examples. And 少し例を見ていきましょう。はい。これはアレックス・ロスの作品ですね。Okay. And this is what I was talking about before in terms of that very subtle, the little subtle twinge of blue in the areas where the light is farthest away from. So again, okay, so we can see that the light is coming from the right side of her face, right? And yeah, we see that hot yellow on the right side of her face, on her right side, at least on our right of where her shoulder is. But if you notice, when you go away and you start going towards her skin, and you see the areas where you have these valleys and where these little depressions, there's a little bit of blue in there. はい。で、このイラストを見たときに、向かって右側が光源だなっていうのはすぐわかりますよね。この頬のところにも光が当たってますし、肩もすごく、後ろ飛びするくらい明るくなってます。で、反対側の肩を見ていただきたい。あるいは、鎖骨のくぼみのところですね。そういったところを見ると、ブルーがかってるのがお分かりだと思います。So, I mean, again, I think these are things that people just understand, maybe just really on a natural level. People don't really think about, people who are, who don't really understand or who are not necessarily artists don't really think about it and maybe don't know how to explain it, but I know people can feel it. で、この色に関しては、あそこは赤で、あそこは青でっていうような、はっきりした色の違いっていうよりは、感覚的に伝わってくるものだと思います。Oh, you know what? This is all right. This is a little bit more artistic or a little more abstract in terms of use of color, but
But here, obviously, you could see that like the mountains in the background where it's blue, you know, you feel it feels cool right there, right? But the areas like where where you have like the yellows and the reds and the oranges, you know that's sunlight and you know it feels warm. はい。で、これマックス・フィード・パリッシュの作品だと思うんですけれども、これは先ほどまで見たよりはだいぶ特に背景の抽象度が高い絵なんですが、後ろに山があって、その山がもう青で塗りつぶされている形になってますね。で、そこはもう、冷たい、あるいは気温が低そうだなっていうことが伝わってきますし、その手前にあるオレンジだったり赤だったりするところは、なんか太陽の光を浴びて、ちょっと温度も高そうだなっていうことを感じると思います。So when you're arranging your colors, when you whatever you're just getting down to doing your painting or digital painting and things like that, you really should think about like what is the temperature of the area that you're going to be applying color to. Is it closer to the light? You know, in that case, it should be warmer. Is it farther away from the light? So it should be cooler. で、なので、色を使って作品を作るときにですね、今まで見てきた作例の例に従うとすれば、色の温度感っていうのを考えてあげるといいかなと思います。光に近くて暖かいところには暖かい色。光から遠ざかっていれば、寒色系を使ってあげるっていうルールですね。Okay. All right. So the last one here is there's a happy barbarian here. はい、じゃあこれがラストの、作例になりますが、これバーバリアン、もうキー先生バーバリアン大好きなんですけども。Yeah. Well, no, he has a whole array of colors that are here. But it's in harmony, but generally, I think you can tell that as you look up in the sky here, right, the colors tend to be warmer, right? はい。で、いろんな色が使われていますが、原則というのが生きているわけです。空の方を見ていただくと、暖かい系の色が使われてますね。Right. If he's on a mountain here, well, obviously he's on the mountain, then obviously, you know, things are going to be getting cooler as we get closer to the ground. でおそらくこのバーバリアンは山中にいるんだと思うんですけれども、この足元に行くに従って、温度が下がるという形になっております。Okay. So, you know, what I recommend is like, you know, look at some of your favorite artists, you know, who really use color very well. And just really, you know, like notice like, you know, in the areas like, you know, where are they using like warm colors? Where are they using cool colors? はい。で、今日のまとめとしてですね、皆さんにお勧めしたいのが、皆さんの好きなアーティストで、結構なんですけれども、色使いがいいなっていうふうに思う人がいたら、どんなところに暖色系を使ってて、どんなところに寒色系の色を使っているか、そこを見てあげてください。Okay. And also, I also recommend, you know, just look around you, look at your environment, look at nature. After a while, you'll start to notice it yourself when you're just looking around you. You'll see like where things are in shadow. You might tend to pick up things that might be a little bit blue or even like a little bit green. はい。それから皆さんの実生活でですね、どこかに出かけたとき、あるいは家の中でもいいと思うんですけれども、色っていうのを意識しながら見てあげてください。例えば、影になったところ、あるいは太陽から遠くなっているところには、ブルーとかグリーンとかそういった色が少しかかっているように見えてくるかもしれません。Okay. All right. So, that's your homework. これ宿題にしますので、どうぞ皆さんやってみてください。Okay. And I'll see you guys next week with はい。another video. はい。ではまた来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。Okay. ありがとうございました。さよなら。See you next week.